sihir ini adalah permainan syaitan, dan syaitan ini kita tidak lihat. Ada yang pernah lihat syaitan di sini? Jarang-jarang orang dapat lihat syaitan. Syaitan ini boleh diseru, syaitan ini boleh dijadikan khaddam, tetapi kena membayar harga dengan kesyirikan yang besar. Di makalah ataupun di kertas kerja yang ada pada tuan-tuan, terlalu panjang, saya ambil ringkas-ringkas sahaja. Cara kedua, tukang sihir ini memainkan sihir menggunakan ubat-ubatan seperti dadah, racun dan sebagainya. Ya, ini ceritanya panjang. Kalau di Malaysia atau di Singapura sama saja, ada dua cara yang dilakukan oleh mereka. Sama ada menggunakan syaitan langsung atau menggunakan ubat-ubatan. Seperti di dalam istilah bahasa Malaysia itu santau. Di sini santet ya. Santet di sini. Bahasa Malaysia, bahasa Thailand itu santau. Santau ini sebenarnya menggunakan racun. Dan saya pernah menemui dukun-dukun santau. Mereka mengatakan santau ini diperbuat daripada racun ataupun kuman-kuman, virus yang diambil daripada benda-benda yang kotor. Orang yang kena santau atau santet ini bukan terus mati, matinya cara perlahan-lahan. Mungkin 2 tahun, 3 tahun dia merana dulu. Ini termasuk sihir. Kemudian saya mengambil kata-kata Wahid Abdul Walid Salam, ataupun namanya Wahid Abdul Salam Bali. Yang paling terkenal namanya Wahid Abdul Salam Bali. Syekh ini banyak menulis tentang ilmu hitam ataupun ilmu sihir dan bagaimana merawat sihir. Biasanya katanya, di antara cara-cara dan upacara untuk merealisasikan sihir oleh tukang sihir, dukun, pawang, pomo atau paranormal atau sejenisnya, ialah dengan berzina dulu ataupun buat homoseks, memakai pakaian yang penuh najis, dilakukan di kamar atau bilik yang gelap dengan lampu yang samar-samar, membakar kemenyan, menulis Al-Quran di tapak kaki, menulis mantra dengan darah haid, atau menghembus jampi-jampi sihir. Bagaimana caranya? Saya pun ada seorang wanita mengaku sudah berlaku seperti ini. Tapi saya sangat berjaga-jaga sehingga nama wanita ini ataupun perempuan ini saya tidak akan ceritakan. Cuma ceritanya saya minta izin, boleh atau tidak saya ceritakan kisah puan ini di dalam kuliah saya supaya jadi iktibar? Boleh katanya, tapi dengan syarat tidak disebut namanya. Wanita ini untuk menundukkan suaminya, lihat, untuk menundukkan suaminya supaya jadi queen control, dia pergi dukun. Disyaratkan oleh dukun, pertama sekali kena yakin dan kena ikut apa yang diperintah oleh dukun. Antaranya masa dia haid, waktu dia haid berzina dengan pak dukun, dan darah haid ini diambil, itu ditulis ayat Quran di bawah tapak kakinya. Kaki siapa? Si wanita ini. Dia sudah berzina sebanyak 7 kali. Waktu haid 3 kali. Waktu dia tidak haid, homo, dia melalui belakang 3 kali. Kemudian waktu biasa penutup, zina melalui faraj 1 kali. Berapa kali? 7 kali. Ini dilakukan supaya suaminya tunduk. Tapi sayang, bila suaminya jadi bodoh, tiba-tiba dukun tu mati, pak dukun mati. Siapa mau merawat? Yang boleh merawat adalah pak dukun. Bila dia menangis menceritakan kepada anak katakan bahawa ini boleh dirawat insya-Allah dengan Quran dan hadis. Dan rawatannya saya tulis dalam kertas kerja ini. Orang yang kami rawat, alhamdulillah 90% biasanya, 90% itu sembuh. Tapi caranya ikut sebagaimana yang kami sudah tulis. Oleh karena itu, kalau orang kena sihir atau ada tanda-tanda sihir, jangan pergi dukun. Sebab kalau pergi dukun, kita sudah bermain sihir. Siapa yang bermain sihir, kita lihat dalam Al-Quran, dia boleh jadi kufur atau jadi kafir atau jadi syirik. Maka jangan bermain-main dukun. Secara ringkas, kerana masih tidak mengizinkan, Khalifah Umar bin Khattab
sudah membunuh 3 orang ahli sihir yang diistilahkan sebagai sekarang kahin atau kuhan atau arraf ataupun dukun ataupun pawang ataupun nujum ataupun tukang tele, tukang ramal. Walaupun ada ulama khilaf mengatakan bahawa kalau ditangkap tukang sihir ini, siapa tukang sihir dimaksud sini? Pawang, dukun, bomo, tukang ramal, nujum, ini semua adalah ahli sihir. Sebab disebut dalam bahasa Arab kahin atau arraf. Kahin dan arraf ini kalau ditangkap oleh Umar itu dipenggal kepalanya. Begitu juga Hafsah menceritakan bahawa dia sudah memenggal kepala jariahnya yang menyihir dia. Jadi di dalam Islam, syadidnya dukun atau pawang itu kalau ditangkap itu tidak diberi peluang untuk bertobat, tetapi terus dipenggal kepalanya. Kenapa? Kerana pawang, bomo, dukun, mereka adalah penyebar kesyirikan paling besar. Tetapi alangkah ramainya orang kita kalau ada sesuatu berlaku di dalam rumahnya atau rumah tangganya atau pada dirinya, kemana dia pergi? Kepada tukang sihir. Saya katakan, dia dikatakan tukang sihir itu dukun, pawang, bomo, tukang ramal ataupun paranormal, tukang tele, tukang tenun, tabib, orang pandai, apa lagi istilahnya. Jangan tertipu dengan istilah-istilah nama-nama ini. Orangnya satu, yaitu tukang sihir. Begitu juga menurut Walid Wahid Abdul Salam Bali lagi, mengikut Al-Quran, mengikat Al-Quran di kakinya ketika masuk tandas atau meletak Al-Quran di pintu tandas supaya mengesat kakinya setiap kali keluar dari tandas. Apa itu? Saya sebelum ke sini saya nonton 3 CD paranormal yang majelisnya di sini. Kata Ustaz Ali, di antara perbuatan sihir yang dilakukan oleh bomoh atau dukun pawang kan mengkencingkan Al-Quran. Quran itu dikencingkan. Memang saya pernah setelah merawat orang yang kena sihir, dia mengatakan saya sudah pergi dukun yang paling hebat di Malaysia, doktor profesor lagi. Doktor profesornya bidang agama, profesornya dapatnya daripada Universiti Islam di Universiti Kebangsaan di Malaysia. PhD-nya, dokternya daripada Mesir. Jadi ada orang yang sudah pergi ke dokter ini ataupun pawang ini. Menurut cirinya pawang ini mungkin ada seorang ustaz ya, yang Ustaz Ali juga kenal, Ustaz Arif kenal, namanya Ustaz Zul Akmal. Dia datang ke rumah saya dulu merawat satu orang namanya Yunus. Yunus ini saya sering ceritakan kerana saya minta izin kepadanya, boleh tak saya ceritakan? Saya ceritakan mungkin di 10 atau 11 tempat. Dia ni kena sihir. Bila kena sihir, dia jumpa ke dokter ni, dan dokter ini rupanya dia ada klinik, nama kliniknya Darus Syifa. Apa salahnya kita sebut? Kalau Imam Muhammad mengatakan tempat kemungkaran itu kena sebut supaya orang jangan pergi kepadanya. Sihir ini mungkar yang paling mungkar. Kata sahabat ini, dulu setan yang ada pada saya satu saja. Bila pergi Darus Syifa ni dimasukkan 10 untuk keluarkan yang satu ni. Makna yang satu ni ada power. Tapi sayang yang 10 ini bila nak digunakan untuk mengeluarkan sihir yang ada pada satu orang ini, yang 10 ini jadi geng. Tahu jadi geng? Jadi kawan. Bila jadi kawan, kami mau mengeluarkan 11 setan-setan yang ada dalam tubuh Yunus ini. Subhanallah. Yang antaranya merawat profesor juga, tapi profesor bagian kimia. Profesor Nurdin, Profesor Sabirin, Profesor Jasman, Dr. Rosli. Kami suruh di rupiah, kami ajar rupiah kurang lebih